Monkey.
Okay guys, Ben ada sedikit progress, mau body work lah. Okay, itu ini pintu lagi make, itu lagi make, mau repair. Body banyak karat lah, body banyak karat. Okay, kumbah ke depan nak buka, habis. Okay, tu mau repair, tu ada body karat, dan ini tu mau body work lah, mau tampung tutup lubang, dan tu dan bahagian dalam pun lubang mau tutup. Okay, ya aja, yang lain semua oke, masalah ya aja lah. Okay guys, stay tuned.